jɛ riɛk dan jɛ riɛk bɛ te thi̱n ɛ walɛ. Ɛn bia rɔ pal piny. Kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ kä Clubhouse. The SPLM when they fail to face the government, biji le zol al miskin al taban da. Kɛ ja̱a̱ŋ kä Clubhouse ɛn tɔ. Gat yɔal ɛn bia kɔn. Al miskin. Ya jamana, Nuɛra biktul zol fi betu ya jamana. Nuɛra bi shat jeran bitau min Denkawi al gaid ma bigul le ma til ji jaŋ mi te ji kɛl ma de bi na gwal, gal gwal len me ana rei kor. Bitkallimu le zol der yamshi yaktulu, gal shan indu hukuma sa katalu fi harb hinak. Nuer nas ma kwesin ya jamana. Nuer nas ma kwesin gidam Rabbana. De saa 12 be nihar ana gaid atkalam da. Ma biga saa 1, de saa 12 be nihar. Shan ma tagul Miakon de sakran wala Miakon de mastul. De saa 12 be nihar yom al juma. Nuer nas ma kwesin. De be lukti gidam rajil lukti ana bori utum nas ma kwesin. Nuer zatu kwes ba gaid agul Nuer nas ma kwesin. Junub Sudan da jama raja le wara da shan kalam Nuer. Nuer biga sadiq bita Khartoum al biktul Junubin. Diktor Riek Machar jo, Machar lama ma jalaba al biktul ahlu zatu fi Junub Sudan. Nuer nas ma kwesin. Nuer awal kwes de Peter Garkwas. De Thomas Kuma Kan. De Kong Yosh. De salatin bitam al kwesin al matu. Nuer kwes ma fi. Video bɛ ka̱ cuɔ̱ŋ bɛ lɛ nyɔk play ni walɛ kɛ bɛ play ni ciaŋ. Ɛn walɛ mɛ banɛ te kɛɛl kɛ gua̱ndan kä dämandan mi di̱i̱t ni John Jɔtai Wuɔl. Cɛ ben wänɛ mɛ, cɛ ben guäth in tɛthin kɛ wänɛ nɛ kɛ kui̱ mi nan ci tuɔɔr ji̱ käny kɛ kɛ kui̱ mi bɛ lar yɛ nuɔrä. Tɛkɛ mi bi message dɛ mi bɛ lar yɛ nuɔrä. Kä bɛ lar kɛ ji̱ käny. John Jɔtai Wuɔl mi kui̱ jɛ. Biɛ ku nɛnɛ walɛ mɛ kä biɛ ku ŋa̱c ɣöö ɛ wun nuɔrä mi diɛl. Kä jɛn ca garɛ cäŋ cɛ duay naan cäŋ. Ɛ cɛ mun riɛy ni cäŋ. Ciɛ ram mi ba mi ben jɛn mi bɛ kɛ riɛy dɔɔr kä yi tɛŋ ni kɛ gar yɛ kɛ tɛŋ ram gar kɛ ni cäŋ. Kä gar kɛ jɛ nɛ rɛy dhɔaar nan in cɔalɛ Nasir kɛ nɛ rɛy ji̱ käny pa̱ny ni kiɛn kɛ kä Wulaŋ gua̱th ti kɔn in cɛ pi̱i̱th thi̱n, cɛ pi̱i̱th rɛy ji̱ käny. Gua̱ndan ni Jɔtai bɛ bä la̱r mi nan in guiy yɛ kɛ mi cɛ lo̱k kɛ ti kɔn in ca liŋ kɛ ɣöö ko̱r cɛ te thi̱n la jiök ni caŋ wun ɛ ko̱r bɛ te thi̱n biaŋ ɛ jiök ɣec. Ba ku la̱r yɛ ni ɣä diaal ni ko̱r. Ni ko̱r ba kuɛn ɛ walɛ kɛn diaal, but banɛ jiök kɛ gua̱ndan ni Gatai bɛ kɔn la̱r mi nan in ŋäcɛ kɛ mi nan in guiy yɛ. John Jɔtai Wuɔl, you welcome to Motivation and Awareness. Is your turn. Ruac ɛn kɛ lɔc kɛɛliw nɛ nuɔrä. Okay. A jɛn ciötdä cia liŋ kä Gatɔŋ ni Dɛŋ. Ɣän cɔalä John Jɔtai Wuɔl. Walɛ mi bakä ɣöö tɛk mi dee la̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn dee la duɔ̱ɔ̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ border kɛ Jubɛ. Ciekɛ tɛɛt kɛnɛ ji̱ Fangak. La gat ji̱ dhir lak. Ciekɛ ŋɔɔk kɛnɛ gat jiök. Ciekɛ bär kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal gat jaak. Ciekɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin cɔal gat wäär kɛnɛ ja̱a̱ŋ tin cɔal ja̱a̱ŋ Padiɛt ti la ŋɔɔk bä. Ruacdä nɛmɛ mi ji̱n juɔr mi liŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ji̱n tɛt mi liŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ji̱n ja̱ŋ mi liŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Käp riet ɛmɛ. Wec ɛ tɔk ɔ thi̱nɛ. Mi cɔal a America mëëdan cɛ rɔɔdɛ näk. Mëë go̱o̱rɛ wä bɛ wäk unity kɛl. Cuɛ nɛy ti million cuɛ kɛ näk. Amäni mëë cɛ wäk kɛl. Wec cɔal a Rwanda. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋɔ̱ŋ. Ɛn Rwanda puɔ̱nydɛ. Cuɛ rɔɔdɛ näk. Mëë cɛ rɔɔdɛ näk ɛn täämɛ Rwanda ca päth wäl. Min kualɛ la̱r yɛ. Yɛn Nuääri tin kɔn in nöŋ ɛ ko̱r. Ɛ dhɛ gaa jiök. Ɛ yɛ latdɛ my history. Kɛ ɣän kuan a confuse. Kän kuan a confuse kɛ jɛ. Ɛ ciaŋ leadership ɛ ciaŋ ram. Ɣän deri ɛ diw ɣöö dɔ̱ŋ dap kä Bentiu ca ɣä dap kä Bentiu. Deri ɛ diw ɣöö dɔ̱ŋ dap kä Pangak ca ɣä dap kä Pangak, ɣän gat Pangak. Kä rɛw ɛ puc. Deri ɛ diw ɣöö dɔ̱ŋ dap kä rɛy Lɔɔkä ca ɣä dap kä ta̱a̱n kä Tɔŋ Jɔl bä ca ɣä dap rɛy Lɔɔkä. Gua̱a̱n dap kä ɣä thi̱n. Rɛy Ji̱käny rɛy Gaa-jiök dhɔr mi cɔal i̱ Nyarkuɛth. Ɛ jɛn second name dä ɣän wut ɛ ruac kɛ yɛm. Cä ko̱ri tɛr thi̱n, cä pi̱i̱th thi̱n, cä war tɛth thi̱n, cä böök dhɔl thi̱n. Kuɛn ɛmɛ lɛ liŋ yɛ ŋɔɔk. Nɛmɛ cɛ kumɛ go̱r. Kä riɛk ɛ tuɔɔk ɛn täämɛ mɛ kɛ 2025. Ŋɔɔk kɛnɛ tɛɛt. Ko ca yɛ confuse ɛ Bargazal. Tekɛ nɛy ti ba lɛn päl, ti ba country päl. Mun ŋɔɔk ɛmɔ kɛ gua̱a̱m ya thi̱n. Dɔɔŋkun kiɛ ŋuɛ̈nikun ba lar mëëdan la takɔ. Mun mi cɔal mun Ji̱käny kɛɛl kɛ ŋɔɔk. Yɛn puɔ̱nykun yɛ ŋɔɔk. Riɛk ɛmɛ no̱ŋ yɛn rɔɔdun ɛ. Riɛk ɛmɛ bia rol ŋɔɔk päl. Bia wänä kä Bargazal. Kɛ ɣöö ji̱ raan ca ji̱ dee com radidiɛn. I̱ wiaa nyieny yɛn gua̱n buɔɔdɔridu. Kɛ ɣöö ciɛ liŋ i̱ Baibol ɣöö tit gua̱n thieekädu ce̱tkɛ rɔɔdu. Gua̱n thieekädu ŋa? Gua̱n thieekädu ɛ naac buɔɔru. Mi ciekɛ yɛ ŋɔɔk lualɛ yak kɛ Gaa-jiök. Ɣän canɛ nyieny mëëdan kɛ 91. Ɣän wut ɛ ruac kɛ yɛ mɛn täämɛ cä nyieny kɛ yɛ kɛ 91. Ko̱r ëë naŋ kɛ kɔaŋ ni da̱ŋ rɛw. Kui̱ kiɛɛr kɛnɛ kui̱ kiɛɛr. Kɔaŋ cuɔl kulaŋ. Ca kɔ däk ɛ ro̱l ŋɔk ɛmɔ. Run i̱ di̱t thi̱n ca yɛ luɔɔc wi̱c. Tämɛ yia rɔɔdun nyɔk. Bä kulɛ lar gaat Gaa-jiök tin yuɔth tin te kä Gambɛlɛ. Yɛn wiaa ko̱r ɛmɔ. Ŋɔɔk ɛ tɔ̱. Thöl mɛ ɛn jur la ruac kɛn ɛnɛ i̱ Nuääri kɛn jiäk tɔ̱. Raan mi ca i̱ ku cɔl i̱ jiäk, jiäkni. Ŋɔɔk ɛ tɔ̱. Palɛ ni mi jäl kɛ dit, mi jäl kɛ nhial. Mi war wä luɔt yɛ. Rɛwdɛ. Yɛn pua̱nykun. Yɛn gaat Gaa-jiök ɛ ciɛk. Ti ta̱a̱ thi̱n. Mëëdan ëë ci Nathɛr pɛn. Cu köpɛ wä pɛn. Cu wa̱a̱t pɛn. Kɛ ɣöö Nathɛr ɛn jɛ ni la lɔc. Täämɛ mi wä dɔ̱ŋ wä pɛn. Nɛy ti kɔn in te kä Nathɛr bakɛ kap ɛ kun. Kɛ ɣöö mi la yɛn a liŋ kä kumɛ ɣöö ca na kap ɛ kun ɛ situation. Ni ɛn gaat tëë kɔn dee nya̱a̱k kɛ wanɛ mɛ. Ruac yɛ dan ëë la la̱t kɛ yɛ wur yɔal i̱ dee tɔaŋ wuni banyɛ dholi piny. Wiaa ro̱o̱l yɛn. Ci gaat tëë kɔn dee li̱w. Li̱w kɛ di, li̱w kɛ ɣöö kɔn banɛ kɔŋ tuŋ ni nɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Tämɛ kuanɛ gua̱c kɛ kɛ. Wanɛ ro̱o̱l ja̱a̱ni. A ja̱a̱ŋ lɔ dhɔran. Run ba kap ɛ köl la. Ni ɛn dee ji̱ nan tekä Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr cikɛ bi te thi̱n. Bakɛ kap ɛ köl. Cikɛ mëë ca kööbɛ kap ɛ köl kɛnɛ waat. Kan ma yɔt kan kɛ däk. Dak ɛ däk ɛ kɛ Nathɛr. Cuɛ Jɔŋley mup kɛɛliw. Mi kac yɛ jɛ go̱o̱rä kä rat i̱diɛn bɛ la̱ri. The same thing. Dak in däk ɛ Adɔŋ. Ci pay wee rɛw bi cop ɛ te dee kɛ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaatkɔ. Ti ta̱a̱ thi̱n ti. Ta̱a̱ kɛ gat thi̱n ti bi jiɛɛn ɛ wäri ti. Römɛ kɛ kɛ nyieenyɛ kɛ. Ta̱a̱ kɛ gaat nyimaari thi̱n. A ca bi nyɔŋ ni yɛ kɛ mäk ɛ mäk ëëdan. Ɣän ɛ jɛ ruac in dee lat yɛ. Rɛwdɛ. Yɛn jur bia biɛt. Nɛy tin kɔn i̱ ci bi biɛt gari. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin ba kɔn näk ko raan mi lar kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä la yuak gak i̱. Ci duundu ŋal i̱ thuk. Ja̱a̱ŋ bikɛ biɛt. Ko̱mä wä nɛy ti a nhiam. Ti a go̱rkɛ leadership wä copni bi ja̱a̱ŋ biɛt. Ja̱a̱ŋ i̱ ti bikɛ kɔc guam ya thi̱n. Bi tɛɛt biɛt. Gari nɛy ti ci bi biɛt kɛ nɛy ti yual a bär. Kä mi ci bi biɛt kɛ gari kɛ cieŋ gua̱n dan ni Gaa-jaak. Ko̱ na gari mi nak kä yɛ ni ciaŋ. Kä cia tɛr loc. Gar ci juɔr yɛ dee päl. Mi na̱k kɛ yɛn i̱ ciaŋ cieŋ gua̱a̱r. Yɛn ken yɛn Rwanda liŋ ken yɛn mi nɛn. Kɛ bidio ni. Ɛ ɣöö Rwanda tämɛ yɛn ɛ kɛ first world. Kä ca rɔ ciɛŋ ɛ ciaŋ inan ciaŋ ɛ yɛ bär. Mi ci raan wee laar ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia gaak kä yɛn ɛ thok kɛ ni. Kä thok kä thok kɛ yɛ thok kɛ ni kɔn diaal. Dhɔr ɛmɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal gat ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö dee te riɛk. Cäŋ te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ riɛk. Kä jɛ ŋuan la gaat kɔn ɛ bä bɛ nyuuth thi̱n. Gat kɛ ɣöö te ni yɛn kɛ power. Wuni ŋu jaak yɛn gaat kɔn kä thuɔ̱k ɛmɔ kɛ mi duŋ tiit. Jiöör. Jiöör puɔ̱nydɛ. Min te ciök kädu. Ji̱n mi ken yɛ lak a ci gɔ̱k a pal thi̱n bɛ i̱ töl. Nɛmɛ wuni bɛ yɛ thuk. Juɔr mi cɔɔl a ji̱ dɔr. Cɛ i̱ dee mɛ päl. Wuni thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Kä mɛ ta̱kɔ kɛ naath thi̱n ɔ ɛ ciɛ tɛr yɛn. Ɛn ruac in ba bɛ lat walɛ. Lat ɛ jɛ kɛ gaat Gaajiök tin kuɛ ka̱n kä Gambɛl. Tin te ni kä rɔm ɛ ji̱th kɛl. Ɛ ɣöö yɛn wiaa ko̱r. Ŋuɛt kɛɛliw. Ɛ jɛ la wec ɛ rom ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Mëëdan ëë ca Nathɛr ɛ däk. Yɛn pua̱nykun cuarɛ puɔ̱t. Duel gɔ̱rä mëë te Gatluak Tut Kɔt. Mëë te kuäärä. Cuarɛ bac ni buɔk ni piny kɛnɛ gɔ̱a̱r. Wee yɛn ko̱o̱ru. La̱tdɛ mi ciek mëëdan. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛnɛ beni. Kɛ ɣöö ba yɛ bä joc kɛ lɛl. A ɣän i̱ yɛn gaat Gaajiök. Tin te kä Ethiopia. Mi gɔ̱a̱r ba̱ny yɛ piny bia lɛ bi jek. Wiaa ko̱o̱r luɔrɔ nɛy tɔ. Ɛ jɛn in ba raar kɛ jɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Rul mi cɔal i̱ Rwanda. Nɛy tëë kɔn ni da̱k ɛ Rwanda kɛnɛ kä thiec ji̱n mäni ɛn tämɛ. Ɛ jɛn in bi tuɔɔk i̱ yɛn nuääri tin kɔn in ca na kɔak. Ɛ yɛ kual lar nɛmɛ. Power mi ca jek ɛ nɛy ti kɔn. La thilɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri. Yɛn nɛy tin kɔn in ku jal kɛɛl kɛ group in jäl kɛ Salva. Bi yɛn wee ciɛ ma̱a̱ri. Wuni riɛk ɛmɛ cäŋ in dan in bɛ, cäŋ in bɛ göön in bɛ pɛn tetdä da. Thilɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri. Yɛn nɛy diaal tɔ̱ bia tekɛ thiec ji̱n. Mi ca yɛ bi näk ɛ kɔn. Forget it. Ɛ ɣöö bi ja̱a̱r raar. Bia dɔŋ ni kä thiec ji̱n. Kɔn thilɛ kɔn pälikä. Thilɛ mi bi yɛ lony. Cuɔpɛ rɔɔdun kɛ näkda. Wiakä history wi̱i̱ni ɛ ɣöö nɛy ti ca yɛ kɔak. Ila ka lɛl kɛ di. Jɛn the same thing bakɔ lät kä yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä Jubɛ. Ɣän jɛ gua̱a̱th in dee ruacdä pek thi̱n. Ɣän cä wä ɛlɔ̱ŋ. Kä ruac in latdä. Cɛ rɛy mëë lar i̱ kɔŋ ni ka̱m ni jɔc waŋdu raar bi ku jɔc waŋ raar diɛn wä ka̱m raar. Ɛn ɛ ruac ɛmɛ täämɛ mi ta̱a̱ Africa. Dee jal kɛl ɛ gaat Gaajiök ti kap kɛ ko̱r ɔ. Ku ka̱n dɔ̱ŋ. Mi ta̱a̱ kä Africa ta̱a̱ kä Gambɛl ɛn täämɛ. Dee jal kɛl kɛ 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 ɣöö yɛ ko̱ri tɛɛr kɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ŋa̱c kɛ ɣä. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaat Gaajiök tin kɔn in te kä Ethiopia. A thiɛ ŋuɛt. Mi nin ɛ wäri. Röm ɛ kɛ luɔrɛ cieŋ kueth. Ci thuk duëli tin kɔŋ cä kɛ dee mɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ci gaat Gaajaak cä kɛ dee mɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ ci wä. Kɛ kɛn a nyaŋ mi thuk kɛ wanɛ mɛ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th dee lar jɛ. Ɣän thilɛ gua̱a̱th mi bäär mi bä wä thi̱n. Mi lar yɛ. Lar yɛ ɣöö yɛn thuɔ̱k ɛ duŋ dhɔaaran. Ji̱ buɔt dɔridan mi ca jiäk naŋ ni rɔ, naŋ ni rɔ kɛ kɛɛl kɛ kɛ. Jur in kɔn in la ruac wanɛ mɔ. Tekɛ Jesus. Ci Jesus, Jesus diɛn ciɛ jɛn ya wulɛ yieenɛ. Ni riɛk ɛmɛ derɛ ŋot kä Jinub Sudan. Riɛk ɛmɛ ciɛ Riek Machar. In kula wee yɛn ni cuanɛ rɔ näk. Ɛ cia kulɛ yieenɛ. Ɛ ruac yɛn ni nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiäkɛ. Wuni bakɔ gɔw run. Cäŋ mɔ yɛn jiäk mɔ. Yɛn Jinubin, yɛn tuac din kɔn, yɛn tuac din tɔni. Thilɛ yɛ forgive dun ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän mi lar yɛ walɛ. Ɛ ɣän kɔn ji̱ buɔt dɔrä naŋ ni rɔ. Kɔn ji̱ buɔɔr dɔr naŋ ni rɔ. Tɛɛt kɛ kɔn ji̱ po̱o̱. Ja̱a̱ŋ ŋɔk kɛ gaa jiök. Bär kɛ gaa jaak naŋ ni rɔ. Run mi wanɛ rɔ wä näk banɛ gɔw. Mi wanɛ wä loc maar canɛ bi jiääk. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th in dee wä thi̱n. Ruacdä yɛ pek in ɛ walɛt. Thank you. Gua̱ndan ni kɛ tay walɛt lɛ bɛ thok ni message dɛ. Pal Nyɔŋä gɔr wä call me bi kulɛ cɔl, Pal Nyabiɛl. Gɔr ŋä wä call me bi kulɛ cɔl. Cɛ ɣɔn kɛ mi ci ŋä jɛ kä request. Lo̱ ben kuɛ deny nyɔ telephone du guey. Pal Garkuɔth, Gua̱n Nasir, nyɔ telephone du guey lo̱ jɛ jiɔ ŋa enable. Nyɔ telephone du kɛ rial kä nyɔ ɛ gaat telephone biɛ restart. Telephone biɛ nyɔ kɛ restart. Pal Garkuɔth, la Gua̱n Nasir, nyɔ telephone du kɛ restart, bi norec. Kɛ kamɛ lɛr ɔ liɛp ni Pal Garkuɔth ni Pal ɔ. Kamɛ liɛp ni Garkuɔth ni Pal ɔ. Liɛŋä mi lar kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ gɔaa ni wä naath. This is not a new thing. De ma haja jadida. Kɛ naath. Wa bigul Nuer kwes da ma nas Ala Nil da igodu. Ashan kida mafrud nas yarfu abna Ala Nil, Shuluk, Anyuak, Murle zatu. Iji godu kede gul ya jamaa, marad bitana ismu Nuer da. How can we resolve it? Naaliju kef? Anana nas Panaruu da, anana gadirin bitana. Anana bitana gadirin lo. Yɛn dee yɛn Bintiɛw. Yɛn ji̱ Bintiɛw kɛn luaŋ kɛ yɛ kɛn. Anana sa felan is not going to finish. Lanu de min zaman harib. Lakin anana gadirin lo. Indana nas bimutu, lakin anana lisa gaidin. Yɛn dee yɛn ji̱ Bintiɛw gɔaa ruac miakɔl. Anana mazlumin fi Junub Sudan. Ya nas Apadang. Ramla du nyieny, nyieny. Anana binamut min ajl al watan. Ma hasal yom rafana silah did Junub Sudan wala did Inada. Rafana silah bas did al watan, did Inada, did al zulum al kan mawjud fi Khartoum. So our problem must be heard in South Sudan. Iza ana kazab, Nuer yau majority. Nuer ma masulin. De kalam al bigulu hasa de. Nuer lo kan zol masul, ana mdak saatum fi counties bitam. Hum yau jesh, hum yau police, hum yau gadi, hum everything. Why they don't have stability? Fi Ala Nil lo fi madina waqfa. Itnen mudun bas. La, min nas kulu, nihna de beled ta Dinka. Wa inda fari inda. Nuba gaidin maana. Nihna gaidin ma Nuba del min ma khalagona. Nihna gaidin ma Shuluk del min ma khalagona. We never have any problem. Eh, problem daiman ya jamaa kulu sana. You have to be willing to go along with it. Nuer del fi mushkila. There's a problem. English khalu fi gabila ismu Nuer da. Fi mushkila. Lan Nuer lo ma mumkin yom shamis kida, ma mumkin tagod ma Nuer shamis kida, gal anina ma mushkila ma zol. Never. Shamis yom wahid. Pal bere. Gargar Kuɔth ŋänä ku welcome. Tɛkɛ duŋ Miakɔl mi ŋar ni jɛn inan. Miakɔl tɛkɛ South Dakota. Jɛn nɛnɛ Nuɔrɛ cikɛ la naal. Nuɔrɛ cikɛ nɛy ti com. Nuɔrɛ thim ŋäc kɛnɛ. Nuɔrɛ kɛ ji̱ mɛ cak kɛn. Nuɔrɛ cikɛ naal. Nuɔrɛ ni kuɛ ŋɔak kɛn. Nuɔrɛ ca na luäŋ ɛ ruëë kɛn. Nuɔrɛ a dhɔ luäŋ ɛ kap kɛn. Ca ɛ Nuɔrɛ kueth kä mi yal Clubhouse kɛ jɛn ko̱r ɛ pay tuɔɔk pan. Kɛ cɛ ko̱r ba mi ci, cɛ ko̱r mi tuɔɔk ba. Dɔ̱ŋ kɛ ŋuɛn ti yaw naŋ na ɣɔk kɛn. Cɛ ko̱r mi ci wä ni Nuɔrɛ thin wä ti wä. Mi tɛkɛ ŋuɛn ti kɛl kɛɛl ci wä ti ca wei wä ma pic ɛ kɛn. Ca rom mi kɛ ɣɔk. Cɛ jɛ nan di lan wä Nuɔrɛ. Nɛ Nuɔrɛ kɛ rɔ pɛc kɛ ɣɔk kiɛn. Mi la bä jɛ bɛ la bɛ na bɛ pɛc. Mi la bä, mi la wä ni kɛ wä garɛ Bintiɛw bi wä pɛc kɛ rɛ janä. Ɛn pɛc mi ci jɛ di lan jɛ cin wä na nyiŋ Nuɔrɛ mi di rɔ thol ko kɛn mi bia liŋ yɛ nas kɛ news. Kɛn ca rɔ thol ɛn ja̱a̱ŋ diaal, ba la bä kuɛn Gargar Kuɔth dɛ walɛ jɛ ca ruac jɛ ca lɛl. Gargar Kuɔth, you highly welcome. Ci Gatai, ner ji̱ Gatai, Gatai Wol jɛ nɛn ŋut ɛ kɛ ŋä kɛɛl ner ji̱. Ɛŋɛn you highly welcome. Bä, ner ji̱ kɛ mal, go bä yi thiec du lip, ŋut ɛ kɛ 20 minute kɛ 10 minute bä kulɛ jiɛn. Kä nhɔakä yi speech kia la lat ini. Gargar Kuɔth liŋi kɔ. Liŋi yɛ lɔŋ. Okay. Gatai jɛ ni lip ni ji̱ lip ni speech. Lip ni speech du. Gɔaa, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä tay malɛ. Mal mi gɔaa. Yɔ, piny ca wär, ta gɛr, ta rɛy thurbil. Ma kɔn bä ta wä rɛy thurbil. Yɛn. Tamɛ ruac mi gɔaa. Lɔ tɛth bä kɛ wä nɛnɛ ci kɔn lɔc li jiök walɛ kä jɛn ci wä mɛ kɛɛl. Yɛn. Tamɛ ruac ci lat jɛn gua̱a̱dɛ. Jɛn gua̱a̱dɛ. Tamɛ kɔn nɛ kɔn ti cuali ja̱a̱ŋ ti. Kɛn ci kɛn guic kärɔ̱ kɛn leny kɛn kɔn thɛl. Kɛ kɛn lɛ kɛn kac lɛ kɛn a design. Kac mi ci kɛn a design. Bi kɛn a defend. Bi kɛn a defend. Bi kɛn a kuɔ̱ŋ inaath inɔ mɔ i̱ jɛ la thuɔ̱k kä ŋäc kɛn ɛ kac. Tämɛ nɛnɛ ɛn ko̱r ɛmɛ. Mi la̱t kɛ mɛ tëë mi tuɔɔk. Kɛn kɛ kɛn kɔn ben dɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn cikɛ ben ni kärɛw cikɛ na nak piny ni kärɛw, dhɔr cieŋ kueth wan mɔ kä dɔmɛ. Ci kɛn ben kɛ ben ni nhiam ci la ben ni dee ni ti tekɛ ka̱kä ni. Ci wä puɛny ni kärɛw dɔ̱ŋ tëëkɛ thur mi cia nɛn mi jäl kɛ gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n. Ŋuɛ̈ni kiɛn kɔn cikɛ ci ɛn ti wä ci kɛ nap nak piny kɛ nak piny nhiam. Kä lɔ nyɔk ci kɛ nap nyɔk nak piny kɛ nak piny rɛwdɛ. Nak piny diɔ̱ɔ̱diɛn ɛmɛ cua cio̱kiɛn cua kɛ ku luk. Cua cio̱kiɛn ku luk kɛ ɣöö ji̱ raan ram ni ji̱, ram ni ji̱ ben näk. Ɛ cäŋ ni puɔ̱ny lɛ lɛ mi cɛ yaŋ cam ala cio̱k a luɔkɛ. La juaac tin jäl kɛ jɛ tin bä kɛ jɛ tin bɛ ben tɔ luak la ka luɔk kɛ mɛn ɣöö ci na wä cum ni thar jiaath ɛ cɛ rɔ tɔw thi̱n. Ɛ jɛ ɛn mɔ. Tämɛ nɛmɛ mi cäŋ tëëk mi ci tuɔɔk kɛn kɛ responsible kɛ jɛ. Kɛ responsible kɛ ɣöö kɛ kɛn bä tɔ. Ɛ kɛn ni ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ni nɛnɛ kuak te ca nööŋ kɛ ɛ Bol Mel kä Junub. Ca kɛ nööŋ kuak kɛn diaal kɛn caap kɛn diaal kɔn ca kɛ libis kɛ ka̱kä duŋ kumɛ. Mi kula jirimɛ cäŋ ni mɛ kumɛ ŋäc ŋɔak. Dee kɛn dee nɛy diaal ti muɔth ni dee kɛ muru kɛ ka̱kä kumɛ wiaa kua yɛn a dee kua lɛ wä la̱t. Mi ciɛ wä kum mi kɛ kum mi kɛ kum mi kum mi criminal. Ɛ tɛmɛ ka guic ni ka wi̱i̱ mi kuoth kɛn. Ɛ jɛn wala wä nɛnɛ kɛn gat ŋɔk luɔl ɛ yak. Media diɛn in dan cuali social media in cuali ja̱a̱ŋ mi cuali ja̱a̱ŋ a mi cuali Padaŋ media, ja̱a̱ŋ Padaŋ. A kam da ji̱ kɛn. Liŋ a liŋ. Ni tiaŋ a jɛ. Ni tiaŋ a jɛ cikɛ ben ni kɛ ciaŋ ɛ dan i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cikɛ ben kä la̱a̱c. Bikɛ ben ruac. Ɛ kɛn ram näk ŋa ɛ den tuaŋ. Ɛ gat i̱ cuali Galuk kɛn kɛ mɛn cɛn kɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti la ruac. Ko kɛn a la ruac ni kɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cuanɛ ruac. Ɛ kä ku Nuɔ̱ɔ̱r design la mi jiääk kiɛ ruac in lat gat i̱ cuali ɛ Miakɔl. Miakɔl ma kɛ kɛn nɛ ti kä North ni lɛn Paru nan. Ciɛ lɛn diɛn ɛn Ruweng State nan ma mi kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ti la ruac kɛ thok kɛl. Dee kä wuc thi̱n kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö ci kɛn dee thi̱n wal. Wa nyuɔ̱ɔ̱ri kɛ mëëdan ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ben tiɛw kɛ ciaŋ gɔy. Kɛn ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk. Ɛn täämɛ ɛ jɛn ruac ɛn wä kɔn thi̱n jɛnɛ. Kɛn cikɛ dhɔran däk mëë wal mëë. Ci kɛn dhɔran däk ca kɔn nöŋ, ca dhɔr ji̱ kɛny mɔ kiɛ dhɔr a kɔn gaat duany mɔ. Ca thol na a rul kɛ li̱w ca wä thol mɛni Jabal Nubɛ ca na nöŋ. Bikɛ bi nyieny kɛ nɛy. Täämɛ duŋ mi ci nɛy lip mëëdan cakɛ lip lo̱c kä nathɔ näk ɛ pay näk na. Kɛl Fashɔr jɛ näk ɛ dee kɛ jɛ näk ɛ dee bi näk nɛy kɛ jɛ näk go̱o̱r lɔc jɛn. Lakin wen cɛ bi thuɔ̱k. Cɛ bi thuɔ̱k lot do̱n nɛnɛ jɛ nu. A ram mi gaat kɛ tɔ̱w gua̱a̱th naan in cɛ kɛ tɔ̱w thi̱n ɔ bikɛ a sɛp thi̱n ɔ. Banɛ däk rol mɔ bikɛ rol an däk kä banɛ rol yɛn däk. Ciɛ mi tɛɛkɛ cɛ kumɛ go̱r kumɛ nɔmɔ ci kɛn kɔn leny thi̱n. Wun kɛn wä näk kɛn nuɔ̱ɔ̱r tin ɛ wä kɛn ɛ lar ɛ wä nɛnɛ dhɔl tɔn nɔn pay nööŋ. Ɛ kumɛ la kumɛ diɛn ɔ. Ɛ i̱ jɛ i̱ däman i̱ jɛ no̱ŋ na kac kɛn ɛ kɛn ŋäc kɛn mɛpdan. Ŋäc kɛn mɛpdan ɣöö nɛnɛ i̱ di raan di kulɛ jiɛn kä di̱t ɛn mɛ di ko̱r li̱i̱t gua̱a̱m i̱ ŋäc kɛn. Ma kɛn nɛy nyieny kɛn nyieny kɛn kɛn nɛy ti kä buɔt nɛy lɛ kɛn ŋa näk piny. Ciɛ kuoth lɛ kɛn ŋa näk piny. Kɛ näärikiɛn kä kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɛ gaat nyier cieŋ kuoth ŋuan cakɛ kuën. Nyier cieŋ yɔl ŋuan cakɛ kuën. Ɛ cuɔl thɔn ba lo̱k naan. Ɛ wut nuɔrä ɛ wut ciɛ yɔl. Mi 50%, 50% ɛ ja̱ŋ, 50% ɛ nuɔr. Tɛmɛ ruac in wa̱a̱ thi̱n jɛnɛ. Tɛmɛ cuɔl thɔn ba lo̱k. Tɛmɛ but mi dee thɔ na walɛ ni pan kɛnɛ pan. Pan ni pan kɛnɛ walɛ but kɛn dee nath. Ca kɛ thol kɛn ja̱a̱ŋ Padaŋ diaal ɛ tɔ̱. Ca na wä nöni kä pan rumi. Kui̱ kiɛɛr kui̱ te ka biey kä ca na wä nöŋ kä raŋ. Ɛ jɛn mɔ lut wä nɛnɛ ca kä nöŋ la wä nɛnɛ ca kä nöŋ ka kä gɛl a cɛl. Ca kä nöŋ ta yin. Kä ca kä nöŋ dɛy kɛnɛ kak ni. Lut bi wä ko̱r. Bi wä ko̱r la wä bi kɛn ko̱r kap rɛy cieŋ kueth. Ɛ jɛn mɔ kɛ rɛy nuɔrä. So ja̱a̱ŋ mɛ lɛ kɛn ruac, lɛ kɛn ruac i̱ nuɔr. Lɛ kɛn ruac i̱ nuɔr i̱ yɔ mi ku kɛn lɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ba nuɔr kɔn te kɛɛl kɛ kɔn tin te kɛɛl kɛ. Ba kulɛ wä silent ba kɛ cia te thi̱n kɛ gat i̱ ci nyuŋ. Luɔt do̱ nɛnɛ jɛn ta̱a̱ mi ruac kɛn ɛ nuɔr. Komi liŋ raan jɔw lat gat ɣäl mi a kɔlɛ ruac ɛ nuɔr. Mi liŋ ruac na la gat ɣäl wä kuny la latdɛ ruac ɛ nuɔr. Mi liŋ ruac na la lat kɛ gat na gat do̱c mi a thi̱n wal mɔ gat mi do̱c mi a thi̱n mi a la ruac wal mi wal mɛ tɛk tɛk. Ma tɛk tɛk. Mɛ naan dee yɛn nɛn yäŋɛ ni mut dee lo̱ŋ ɛ kui̱ raan ciɛ ɣöö ruac ni thok dee baŋ ilar wut ben tiɛ wee. I̱ ci nɛ ruac kɛ i̱ ci nɛ ruac ni ŋuäk ɛmɛ nɔn thilɛ puɔ̱ny. Ɛ jɛn ruac ɛ nuɔr. Tamɛ ji̱ nuɔrɛ ji̱n ci ti thi̱n dee i̱ jiäkä. Nuɔrɛ ji̱n ci ti thi̱n dee i̱ jiäk. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cual i̱ surrender cɛ na luäk. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn la lɛr gua̱n lɛ nan ni kɛn mɛ ca̱r ɛ wä ji̱n ci dee wä kä Jubɛ baŋ. Mi wi̱i̱ wä Jubɛ. Kɛn bi wä tuɔɔk kɛn ti kɛn ɛ tɛmɛ tëël ɛ kɔn ŋa lɛr ɛ cikɛ tuɔɔk. Lot ɣöö nɔmɔ ci na bi lɛ cop thi̱n tam kuan ruac kä mɛ mi ji̱ di̱t mɛ. Kɛn bikɛ ben cɛ yɛn kɔn nɛy ti kɔn ti kɛ buɔt dɔr na. Cuɔl thɔn ba lo̱k cɛ ca mɛ ca kɛ naŋ bä ti wa käp. Kä cikɛ kuän naŋ ta yin kɛ dey. Bikɛ ko̱r kap bi kɛn ben a kɔn. Muɔc kɛ ni yɛ kɛ alert. Wä nɛnɛ yɛn cua te ji̱thkun kä ti cuŋä. Kä ti cuŋä kɔn thilɛ kɔn duer. Mi cikɛ ɣɔɔ kɔn pɛc. Ci kɔn nak piny, nak piny la cuɔl kɛ nak piny. Nyuɔn ban cɛ na jiök ni mëëdan. Ko nuɔr mëëdan nuɔr ca yak ca cɛŋ jiɛk liŋ ni ŋa̱t in ɛ nyɛ gat. Rɔ jɛn nyuɔn ban mëëdan mëë cɛ gak cɛ na kul jiök nɛnɛ gum na mɛnɛ nɛ lɛ lokirɛ. Nɛnɛ bi ni kum mɛ ji̱ kulu lenɛ. Ɛ wee lɛ ɛ jɛn kueth mi kan cieŋ. Kueth jɛn ni ci tim dɛ ni bi ni pil ziadɛ. Ko kueth mi kan cieŋ ciɛ kueth. Dun da̱a̱n mɛ kɛ ja̱a̱ŋ a pek da̱a̱ jek nɛy ti bi lɔ tek ti bi lɔ tek gɔw. Ja̱a̱ŋ ti ci ben ti rɔ̱diɛn bi tɛt ti rɔ bi tɛt piny ti i̱ cakɛ nööŋ kakä bur biey kɛ ŋa̱t. Jɛn ɛ liɔ̱ŋ liɔ̱ŋdiɛn kɛ niuth. Ɛn täämɛ lot ɣöö nɛnɛ jɛ raardiɛn bi rɔɔdɛ pär kɛ li̱eŋ baŋ nɛpsiɛ. Ŋul wee kac raar gup inɛ kɛp ni thar wi̱cni gua̱a̱ŋ tëë gua̱a̱ wee thi̱n. Tɛ gar mi yalɛ Tyson Yom. Ɛn ɛ gar mor. Ɛ yi bäk lɛ rɛ walɛ. Ruacni, ruacni. A jɛn ɛmɔ ala nup in kuɛn kɛ nup in naan in go̱o̱r ɣöö la̱rɛ ciɛ ma̱a̱ri. Wä nɛnɛ ta̱a̱ guic. Ta̱a̱ guic ko̱r ja̱a̱bäni. Ko̱r ja̱a̱bäni ti bikɛ ben kɛn duɔ̱ɔ̱p cieŋ kueth ɛmɔ. Kɛ jɛn kui̱c kiɛɛr Wulaŋ ɛmɛ nɛnɛ. Bikɛ wä kɛ raar ɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p cieŋ kueth ɛ kuɔ̱ cieŋ yɔl nɛnɛ. Kua̱rä rial kä ko jiäk jiäk ɣöö nɛnɛ ji̱n wut mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ ti kä front line. Ɛŋu la ji̱ a mam ŋum? Ɛ yɛ ca mam. Gɛr gɛr Kuɔth. Ɣän ma a wa lätdä. Gɔaa gɔaa gɔaa. Kuɛl wä duɔth yɛn ɛ yaŋdɛ. Gɔaa. Ɛ jɛn ɛmɔ la wä nɛnɛ lar kɛn lar ni yɛ lar kɛ thok nan ca liŋ ca kɔn nuŋ ruac. Ɛ ram mi maar kɛ na kui̱c ni da̱ŋ rɛw. Ɛ ram mi man ɛ ŋɔak kä gua̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ja kɛɛl bäkɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ jiök kɛ jiök cɛ kɛ kul jiök wä nɛnɛ nɛmɛ. Mi wa continue ni ɛ bɛ na thuk. Kä kɔn dɔkɛ kɔn ji̱ buɔt dɔrɔ ko̱rɛ mɛ no̱ŋ ni yɛ kɔn gulɛ. Ni wal lɛ kɔn cieŋ la kɔn ji̱ maarɛ. Ko̱rɛ ca kɔn ca no̱ŋ kɔn ɛ tekɛ agenda. Ja̱a̱n mi ca kul bɛ kap wi̱i̱dan. Nɛmɛ pal ni jɛ bɛ kɔn thuk. Jɛn mɔ gu. Mi nyieny mi kɛn kɛ cieŋ kueth tɔ naan ɛ cä la rol ciɛ läŋ ɛ liw. Ɛ cä la ciɛ läŋ bɛl kubra. Ɛ kɛn cieŋ ni ɛ kɛn ni wä. Kɛn kɛ ruet kɛ kɛ bä thilɛ bi kɛn bi thony ni kɛ wum kɛn ni ta̱a̱ bi lat kɛ gulä. Ɛ wä nɛnɛ kɔn mi banɛ ŋa̱c ciɛ kɔn nɛ ti kɛ buɔt dɔri kɛ kɔn nɛ ca displace. Kɔn ca bi displace ni kɔn kärɔ. Ɛmɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ma kalä tɔ̱ kä kua displace. Kä kua displace a thil ram mi nyuur duɔlɛ. Kuɔc ba liet ma a thil ram mi nɛnɛ thi̱n kɛn a dɔ̱ŋ kɛ gɛl a cal. Ɛ kä kua displace kukɛ wä wä ni banɛ kɛ guɔ̱r. Mëë cikɛ kɔn displace mëë wa rul tɔt ëëdan lɛ kɛn a dɔl ɛ tök. Kɛn ci nɛy kɛ bi jek. A kum nɔmɔ bɛ liɛm ni piny. Bɛ liɛm ni piny kä ŋot ɛ bä banɛ wä nyɔk banɛ cam ni kɛɛl kä banɛ däk ni kɛɛl i̱ lar mutɔŋä. Täämɛ ruac ɛmɔ ɛ jɛ ruac naan dee ɛn go̱o̱r ɣän nɛnɛ bä la nɛ kɔn. Cuarɛ lä pal piny. Ca na ca kɛn ja̱a̱ŋ pa da̱a̱ŋ tɔ ca kɛ deth kɛn diaal. Ca kɛ nööŋ la ɣän nɛnɛ täämɛ di ka jäl. Ka jäl. Ka jäl la ɣöö bikɛ ma yɔt ɛn ta̱a̱. Ci yɛn gat tin te kä border liɛŋɛ jɛ. Lam kɔm a lual ci ruac ca mathi du ca liŋ. Ca kɛ liŋ mathi ci lat. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ tin bä yɔn cieŋ yɔn kɛ kä kɛn cieŋ kueth. Kɛ ŋa̱t ti kä Jubɛ ti go̱o̱rkɛ ni position ti kɔkɛ na ti. Kɛ nɛy ti ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ lɛt kɛn ni their own survival. Ɛn tëë lɛt kɛn kɛ mɛ war wel kɛn kulani. Ɛ jiɛn kɛ ɛ wäkɛ na wäkɛ nɛy ti ci na thuk kä Nathɛr wäk kɛn kɛ kuut. Ɛ bi dho̱l yil ɛ bɛ conference mi tɔt inɛ bɛ cɔl ɛ bä wä nɛnɛ kɔn ciɛ lɛŋ mɛ can lat ɛ ca faruc. Ɛŋu cä lar yɛn kɛn group ɛ dan wee ciöt ciɛ lɛŋ mi di̱t wee youth. Kari cual i̱ muɔc ji̱ndi. Yɛn kap rɔ cuɔ̱ŋ yɛn nɛy ni kɔak na bak yɛ jek. Yɛn nɛy te conference muɔc ji̱ndi yɛ dan ti gɛr wä mac tëë thi̱n. Ti lam bo̱o̱th tëë thi̱n ti gɛr wi̱c kulaŋ tëë thi̱n. Kɛ jɛ muɔc ji̱ndi kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛnikun i̱ cuëër i̱ ciarä jek. Mëë ciakɛ kɔak in rol ciɛ lɛŋ däm jani. Tëë mi lat rɛy Wulaŋ däm tëëdi Wulaŋ mëëdan ciɛ jɛ ŋua̱a̱ ca yiath piny. Mëë tit mëë ca ɛn ji̱ ɣöö diaal ca ɣöö thi̱n mëë cia däk ɛn däm a thɛ kep. Thank you. Wulaŋ. Can tëë ri dara wuti ɔkiɛn arɔ mar kɔn. Ba riɛt ba summarize. Ba lar ba lɛ liɛŋ bä mi tëë duɔ̱ɔ̱r yɔp ba lɛ luc rɛc ba rɔɔdɛ gak raar täämɛ yɛn. Ɛ ɣän ni lar kɛ ni yɛ lɛɛr mi ko̱k ko̱k. Ɛ lɛɛr mi ko̱k ko̱k ciɛ lɛɛr mi dhɔt cua yɛ dhɔt. Ɛ jɛn ɛmɔ duŋni ɣöö täämɛ rol bä lɛ rap lɛ run a lɛ cäŋ a bak bakdɛ. Darfur jɛ ni yieen a thi̱n thilɛ ci Darfur bi kɛn lɛ nööŋ. Uganda bä cɛ rɔɔdɛ jiäk rikä. Bol Mel bä jɛ nɔ bä ca wuc bä. Ɛn jɛ ti̱ti̱ ŋäc kɔn wä nɛnɛ kumɛ la bee kä la rɔɔdɛ a gɛɛrɛ. Ɛ kum Junub mɔ banɛ cäŋ kɛ kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ kä ban i̱ yɔm i̱ kɛn inä kɛn Kɛn mi kɛn näk kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri te kä Makal ɛ kɛn ɛ näk. Thil nɛy ŋuthin. Ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Makal ji̱n tɛ ji̱n nakä ji̱n ɛ bi wiɛ. Ciɛ ji̱n watdä. Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Jubɛ, mi te kä Jubɛ, mi ŋot kä Jubɛ. Nakä ni nɛy te kä UNMISS. Nɔmɔ ɣän ɛ jɛ ruac naan dee la̱r yɛ lot ɣöö na ka bäni. Ka bäni. Kä yɛn gaat Ganduany tin nan jɔkdun. Cua wi̱dun lɛ pal piny lot ɣöö luɔrɛ gan manä kɔn. Ɛ yɛn ɛmɔ. Yɛn mɛn Ganduany tin te kä diaspora. Ko̱r mi cɛ yiëëth. Mi cɛ yiëëth lot do̱n ɛn, ca pɛt ɛ piny baŋ. La tëëk buɔɔt. Lot do̱n jɛn kɔn bä ti kɔn ni kɛ nɛy ti te buɔɔt kɔn ni nyi kɔn kɛ nɛy ti, kɛ nɛy ti, kɛ nɛy ti te diɛn kɛ kuak. Duundɛ ci dhɔl, cikɛ la̱t gɔaa ikɛn la̱t. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la jiäkni mi ca ji̱ juc ka̱n kɛ ɔ bi ran kɛ dhɔl. Ɛ jɛn ɛmɔ la wä nɛnɛ ɛn täämɛ, ɛni la̱l ni mi la lɛl kɛ ram mi dee bi, ram dee buɔɔtkiɛn. Dee kɔn buɔɔtkiɛn yi̱r. Dee kɛ kok bɛn dicni. Dee buɔɔtkiɛn dee kɛ yi̱r ko̱mɛ näk kɛ mɔ. Näk kɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ kɛn cieŋ. Kä jɛn ɛ la dap kɛ gat. Nɔmɔ jɛn dee la̱r yɛ, yɛn nɛy ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä US, mäni Europe. Ɛ jɛn mɔ. Junub mɛ mi bɛ lɔ duɔth baaŋ. Thok ni rɔ kɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Mi bɛ lɔ duɔth baaŋ Junub thok ni rɔ kɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ kum ni mɔ bɛ ŋɔaŋ bɛ jiɛɛn bɛ wit tɛth ni kä bɛ jiɛɛn thil bɛ kɛ lo̱k yɛ nhɔkɛ. An ɛ jɛn gua̱a̱n an dee ruac dee pek thi̱n tɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn tëëkɛ bo̱o̱n mi ci jiɛɛn mi naan. Bo̱o̱n mi jiɛɛn kä Panyijiar i̱ wëë Bo̱o̱r. Bo̱o̱r mɔ ca bi näk kä Yirol. Kä thil ram mi ci survive rɛydɛ. Gattuaŋ dɔ̱ŋ news mɔ dɔ̱ŋ kän yɛn liŋ. Ya, ka liŋ, but kä ji̱n ŋä area ŋä jiɛ bä ko jɛn border run. Ya, ŋä jɛ. So jɛn ɔ go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ, ɛni, liɛŋni jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱m buɔ̱ɔ̱t kuɔla ko mi jiɛn kä Panyijiar wëë Bo̱o̱r dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ jiɛɛr. Jɛn ɔ. Dɔ̱ŋ ɛ Bo̱o̱r ta̱a̱ jiɛɛr lot ɔ jɛn ca lar wëë Bo̱o̱r mɔ ca näk, thil ram ci tëk rɛydɛ. Ɛn ni jɛn gua̱a̱ bi ruacdä bi pek thi̱n. Yɛn nɛ kɔ lar ni yɛ wä nɛnɛ na ca kɛ deeth ɛ cuɔl thɔn ba lök. Kä cɛ kɛ deeth mɛc, cɛ kɛ deeth mɛc kɛ ka̱kä kɛ ta̱a̱ yin. Ɛ wä nɛnɛ bäkɛ ko̱o̱r ka bä dhɔrani. Jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Ɛn bia gak raar, bä lɛ liɛŋ kä yɛ mi tëk ram mi tëk ɛ question i̱ yɔpä. Bi ŋot jek yɛ. Ɣän ta̱a̱ bä gui̱ni rom bi gaat manä kɔn kɔŋ. Bä jɔwdiɛn bä kɛ liŋ kɛ nyiee manä kɔn. Jɛn ɛ jɛn ruacdɛ nɔmɔ, jɛn ciötdä ma ŋäc yɛn ɛ, ɣän pal kɛ Kuoth Dɛŋ. Kuäär Galuk Rɛɛt, malɛ kuäär. Ci rɔɔdu miöt, Galuk ci rɔɔdu miöt. Sorry, sorry. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ di̱i̱t, malɛ di̱i̱t, malɛ di̱i̱t. Malɛ di̱i̱t. Ya, cɛ rɔɔdɛ laŋ miöt ni tɛt malɛ. Mal kɔn. Mal kɔn. Okay. Kä wee yɛ lɛl join kɛ ruac lat yɛn ɔ. Yeah. Ji̱n ɛ kɔ kɛɛl. Ai, liɛŋä yɛ kɔk, ai, liɛŋä yɛ pa̱ny, liɛŋä yɛ. Ɔ, cɛ dee guic ni ji̱. Kɔn wee liɛŋä yɛ dɛ. Liɛŋä yɛ muc, duŋdu di cɛ mi yɛ froze. Wala duŋdɛ. CDR Galuk ca wee dee ji̱ welcome. Wee kɛ dɔ̱ŋ di contribute. Kɛ riɛk. Okay, okay, malɛ. Ai, cɛ dee go̱r kua dee liɛp ɛn. Okay. Ai, cɛ ner yɛ diaal. Tɛri malɛ. So ɛn taban, kua go̱r wä bä ruac lat kɛ gargar kuɔth ni pal bä. Min an cɛ dee go̱r wä dee ben kä lany. Ko dɔ̱ŋ dee nɛ kɔn dee kä bi la lɛr a puc. Ba cɛ gɔaa wä cɛ. Ɛn liŋ yɛn a ko duŋ dɛŋ tämɛ ko lät cɛ mi yɛ froze. A liɛŋɛ ji̱. Oh, okay. Ɛn liɛŋɛ ji̱. Oh, okay. Kä cɛ gɔaa. Cɛ ɛn ta̱a̱ kä wä dee ben. Can dee na bi la lär bä can tek, liɛŋ gua̱thni diaal wä nɛy ti tɔ̱. Ca rɔ̱diɛn rial lä kä. So ca rɔ̱diɛn rial la kä la ɣöö puc ci min pay la dee gargar kɔn ni pal. Te kɔn kɛ information mi nan ci nɛ ruac kɛ na bä so yiër wuni mi. Gua̱a̱ jɛ cuili gua̱a̱ thiak kɛ gɛl a cial. So ruac mɛ ca confirm. So go̱o̱r puc yɛn ciɛ mar kɔ te thiak kɛ thok yiër tɔ kiɛ namba bä message mɛ derɛ kuɔ kɔn dial. Mëë dan canɛ mistake mi di̱i̱t canɛ lat. Mistake ɛ canɛ lat ɛ canɛ dhɔr canɛ go̱o̱r wä ba ko̱r ba bɛ tɛr cäŋ. Kɛnɛ di car kulɛ bɛ tɛt piny in tämɛ rɛy dhuaaran. Mëë dan duk mi plan ca pal tha̱a̱n a mëë dan. Kɛ mëë ku kɔn lɛ go̱r. Ma kä ko̱r ni dee mi thukɛ kä gɛl a cɛl cɛ dee cop kä bali kä dee thuɔ̱n in thɔŋä. Ku la wee ci jɛn bi na lɛ wä thi̱n nɛ mɔ. Tämɛ min den lim a puc kɔn nɛy di kɔn a thiek. Cɔl da̱ŋ jɔk. Ji̱ pan gak di kɔn ci te rɛy rik kä kɛ ji̱ laŋ ken. Nɛmɛ gar ca dee la päl gar ku yiër kɛn kärɔɔdiɛn. Nɛmɛ a puc la kɔn a päl ŋa run ba nyɔk päram muɔlɛ ba nyɔk päram. Thilɛ pek nɛmɛ gar. Ɣän nɛ luan na ɣän we are trying ba kɔ kui̱dɛ ba kɔ lɛt. Kä wu mëëdan ɛ thuɔɔ puc gar ki̱r cia kui̱dun cia lɛt. Thil mɛ ram mi dee jiök ken yɛn ɛmɛ ken la cäŋ la te na kɛ mistake ni cɛ dam mɛ rɔ ken yɛn kui̱dun ken yɛn la. Kä mäni ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cä mɔ muɔc kɛ kɔn buɔr. Wa mi kua ri ga̱a̱c kua la law bɛ kɛ ɣöö tämɛ jɛn kua la go̱r ɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ ga̱a̱t ɛ gua̱n tɛɛr. Bi na bɛ te nɛy ti ku focus kɛ kɛ ɣöö bɛ tɔ̱ kɛ mal cuɔl thɔn balo. Tin the same cuɔl thɔn balo mi ku te the same kɛn ri ga̱a̱c kök kua the same master kua serve kɛn. Na ba kɔn gaat kärɛw gaat ba kui̱ mɛ jiö ta̱yɛ mal ba kui̱ mɛ ba niŋ ko̱r. Aɣäni gaat yɛn cuɔn ruacnɛ kɛ nɛ kɔn. A ci rɔɔd in lɛl bi nyɔɔ tuɔɔk ɣöö bi nal bi nyɔɔ li̱w ri gaan. Ŋuäni ɣöö ŋuɛt wut la li̱w ɛ dɔɔr. Cieŋ ja̱ŋ mɛ bäkɛ ba rɔ bi tɛt piny kä Nathir. Cualkɛ jɛ dɔɔr in tämɛ. Wulaŋ yik ben thi̱n ɛ luɔ̱i luɔ̱i. Tämɛ ca rɔ bi tɛt kä Wulaŋ. Ɛnɔ. Ɛ liɛŋ jɛn tämɛ ca rɔ tɛt piny mäni dɔm. Ɛn tämɛ ba yu do̱ri jɛ jɛn ɛ go̱r kɛn ɛnɔ. Ba dhɔr ba ben ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Mi ɛn jɛ ɛnɔ ŋu canɛ lɛl ɛ gua̱c. Ma lɛr ɛnɔ tɛt piny rɛy dholi kɛn walɛ mɛ cik li̱w ɛn tämɛ ca bɛɛr ɛ a ji̱. Dee kulɛ gua̱a̱n ni wä bi li̱w ni kɔn bi la li̱w ni gaat kɔn. Ku gaat kiɛn ku lɔ til thɔŋ mi. Kä banɛ accept ɣöö ni nɛ kɔn banɛ la banɛ bi li̱w ɛnɔ. A ɣän i̱ yɛn lua̱nɛ gaat kɔn. Lua̱nɛ kui̱dan la̱nɛ kui̱dan wanɛ. A gaat ɛ kɛ ci lɛl ɛ cop rɛ cieŋ gaat cuɔrɛ lɛl ɛ ga̱a̱c. Cuɔrɛ ɛ i̱ ŋak yɛn la kuäärä ɛ i̱ ŋak tetdɛ no. Gaat ni mɛ kamdan kɛ nɛy ti gaat. Ɛ tuaŋ ba kɛ ni ni wä bä message dun mɛ bä bi nyɔ second ko ɣän cɛ ruac bä kɛ na ca yɔt kɛ directly ni thɔŋ ɔ gɛ luk lar nɛ kɔn lär. Ɛnɛ kɔn tekä Jubɛ wala ram tekä Jubɛ kiɛ gar kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr tin ca muk mɛ. Ɛla ɣöö nɛmɛ cuɔnɛ gäi. So nɛy tɔ̱ tämɛ ca rɔ rial läkä ca rɔ rial läkä ni ɛ kɛ ɣöö ɛn message yɛn ɛ ca la ni wal. Ɛ ɣöö kɛn ji̱ keny bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Guɔl ɛmɔ jɛn te thi̱n ɛn tämɛ kä cikɛ ji̱ keny kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Lat kɛn ɣöö nuäär bɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni whether we like it or not. Amäni kɔn rɔ̱dan päl ɣöö nɛ kɔn tekä Jubɛ la kua̱r kɔn tɛ ruac mi cä lat ɛn ɛ dɔ̱ŋ cia video ni mi cä lat ɛ walɛ yɛli ɛ dɔ̱ŋ cia liŋ. Bäl bi lar audience den tuaŋ dɔ̱ŋ tɛ ram mi cia cup kä duŋdɛ. Mëë dan mëë la bä wuri cual weth may. Kɛnɛ Lamboth mëë la bä kä Nathir kɛ nyin malikiɛn dee kɔn. Kɛn ci Nathir bä dee mɛn walɛ. Kä jɛn wek Riek Gai Kok. Kä Kok ben tämɛ mëë cɛ ben ni dan cɛ ben cɛ tuɔrɛ lɔɔkä kä cɛ wä kä yöt ɛn tämɛ ka te mal ɔŋ gɔ̱a̱th tɔ. Ben ɛ bek kɛ jɛ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ jɛn ci gat kɛ to̱l cɛ ben naŋ. Ben ɛ bek kɛ jɛ rɛy lɔɔkä mi di̱i̱t ɛ palä wi̱i̱ kiɛɛr kä Kok bɛ tämɛ cɛ ben kä wi̱i̱ kiɛɛr kä Kok bɛ. Ɛ wi̱i̱ kiɛɛr kä Kok bɛ tämɛ cɛ ben te mal. So ɣän a ɣän inɛ nɛ tämɛ cuɔnɛ lɛl a go̱r wee cuɔnɛ lɛl a lim ni wee gaarɛ bi duɔl ɛn bi jiääk rɛy dhɔaar. Ciɛ mɛ cɛ bi jiääk ni kä Nathir. Gaat dhɔl te kɛl kɛl ŋot tëëk kɛ tɔ. Kɛ gaat ti kɛl kɛl ŋot tëëk kɛ ti. Ŋuäni wee kä wa gaŋ dɔɔr in thɔŋ. Nɛmɛ cuɔrɛ gäi wuni. Cuɔrɛ gäi. A ciɛ tämɛ mɛ ca kä moc mäc walɛ. Ca kä moc mäc walɛ. Ala kiɛt kɛ ni jɛ panyɛ wee dhɔl ŋuäni kala bakudɛ for good. Kuäär Dɛŋ bap manɛ kä boydɛ kä yɛ. Jɛn ɛ lar ɛ yɛ nɔ ci rɔɔdu la kä miöt bä. Jɛn ɛ lar ɛ yɛ nɔ. Ɣäni bi your audience bi ku ner kä bi ku rɛp. Ani thank you. Thank you Kuäär Galuk, thank you a lot. Lar Gatɔŋ Yik malɛ. Mal mun galo. Ci thiaŋ mal. Ani bi ku gui̱n ni ɛn bi ku gui̱n ni ɛn bä rɔɔdɛ gak raar. Ɛ jɛn ɔ. Gatɔŋ Yik ji̱n a thin mali. Ɛn a thin mali lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Ji̱n a thin kä Tennessee kä ji̱n a kä Iowa. Ŋän a kä Tennessee. Ɔ ci luc dhɔran kä Tennessee. Cɛ luc dhɔran kä Tennessee. Kä Gallatin. Yeah, kä Gallatin. Todi thin mal kɛ. Ka thin, ka thin mal kɛ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Tɛri ji̱n a thin. Ŋän a thin gar maar, ŋän a thin mal. Gar maar ci lɔc tɛth cäŋ ɛn nɛn ji̱ ko ci ji̱ dhɔaar ci kɛ receive ci lɔc tɛth lɔŋ. Thank you, thank you, thank you. Ɛn min bä lar i̱ Dɛŋ bä lar la ji̱n. Kɛ ɛn ŋa̱c ji̱ in person. Cäŋ mɛ cä lar na la gua̱cä na bä wä wut yal den tɔŋ a. Ni ɣöö cɛ na luäk kɛ 2013. Ɛ tëë nɛy ci ben tëk. Tëë mi ti ɛn dee lat nyɔk. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ they still alive kä tɛm lɛt kɛn kuakiɛn. Kä ŋu ci ji̱n kutik den kuɛ sɛbä. Kä ŋa ni ɛn ba kä ciöwä ɣöö bi bɛ liɛk naan. Ɛ mi tëë nɛy ti bɔbɔ bikɛ bɛr. But ɛn mi dee la̱ri Nuäär dee ci Kuoth rial kɛ ɣöö la yɔr liak kɛ ci liw. Dee wä jɛ nɔmɔ ni mi ci kɛn la̱thin i̱ ca raŋ liak kɛ ŋo̱o̱ dee tikɛ. Kɛ ɣöö di kuan di kɛ kulɛ la̱t. Kɛ ɣöö cäŋ jiök kɛ Nuääri ɛ cäŋ kuat diaal ti te la̱t ti mi gɛ ka̱cni. Cä human being mi jɛ lɛ ciök mi gan Nuääri cä safe, cä life ya safe kä Juba. Aŋu mi diɛn. Ɛ ji̱n iro kä Nuääri. Kä täämɛ guic yɛn täämɛ la Nuäär la cuŋ ɛ ji̱ kɛɛl. Kä yɔ bɛ ciötdɛ wä la jɔk. Ɛ jɛn ɛ bɛ kɛ Nuäär ɛnɔ. Ciɛ kɛn ɛ diaal ti kɛn Culuk kɛ Tɛɛt kɛ Anyuakni kɛ Maban. Tɛkɛ thok duëël kä kɛ mi kɛn kɔn ɛ dap gatdi. Kä cikɛ dap kɛ kɔn family. Kä Nuäär ɛŋu la thɔɔl maar gua̱n thiee kä dämɔ. Ciɛn täämɛ ciɛ mi te kɔn kɛ tɛr kɛ ji̱ Bar Gɛzal. Mi dee kɔn la̱t ŋu dee kɔn tekɛ mal kɛ Ja̱ŋ Panaŋ. Dee kɔn tekɛ mal kɛ Bär. Dee kɔn tekɛ mal kɛ Maban. Kɛ gua̱n thiee kɛ du ɛ jɛ ram bi target. But ɛ kä ŋa politic ɛ dirty game. Ram bä support ciɛ ji̱n Dɛŋ Tuaŋ kuay support 24 hour. Kä la gak ɛ na bɛ an jiön ɛn Dɛŋ Tuaŋ. Mi cieŋ jiön ti la dɛ kɛ ka̱cni. Cɛ jiök mɛ kɛ ka̱cni mɔ. Te ram ci luäk kä Juba mëëdan kɛ 2013. Kä ni ɣöö ciɛ la̱t nɔmɔ is a very almost a $1.8 million. Kɛ ci life of Nuääri ciɛ safe kä Juba. Yɛn ɛ diaal tekɛ media, yɛn diaal ɛ kuay follow up. Ŋa̱c ram ɣöö lat ɛ negative ni kä lat in ti kɔ̱kiɛn. Cɛ lat i̱ ti täämɛ. Tɛk ka against your life. Irun mi kä Juba dɛ ɛ yaŋ pal Nuääri diaal ca idɛ päl ɛ ja̱a̱ŋ. Kä kui̱ Nuäärɛ. But ɛn mi dee la̱ri raan mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ɣöö tëë mi bi jek kɛ jɔk. Thank you. Kiɛ ɣöö tëë mi bakɛ ka̱m mi kɔn Nuääri ɛ cäŋ ci nɛy lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ni information ni diaal tɔ̱ mɛn ni nyin bul mɛn liɛŋä jɛ. Cäŋ ɛ liŋ jɛ, cäŋ ɛ liŋ jɛ kä ji̱. Kä ca become true. Kä ram mɔ täämɛ mɛ te gua̱a̱th mɔ täämɛ ciɛ Nuäär mi la information.